музыкамыз біздің стерео. Астанаға келе ғой, билеп бірге келе ғой. Мұның бәрі жақсы ғой, бірақ мен жақсы жерді таптым ғой. Будем вместе мы качать от души, мы танцевать. Вечеринка осында, жайықтың жағасында. Красиво знаешь, Костанай, Караганда, Барайыр, Анда-Санда, Павлодар, Әрине, Шымкент, супер качественный рент. Вечеринка жастарға, кеттік онда Таразға. Нет, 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 постой, постой, скучно, дед, маған не надо. Казахстан, ведь детка, это у меня есть право вето. Стильно, стильно, грамотно мы здесь, оторвемся мы и бац. Запад, ты встречай земной, а мы кричим: Брат, изи бой!